non ci siamo mamma mia però raga ci saranno 3, 2, 1, boom uno dietro, uno sotto forse anche due sotto senti che casino questo ce l'ho solo 400 persone uno di vita questo ce l'ho ciao dai hai massi certe volte mi sento troppo vattare comunque mi sa che ho un tappo all'orecchie me ne devo andare a stappare dovevo andare tipo dal quello là per l'orecchie come si chiama? l'odorino è proprio il gioco che fa piani le orecchie no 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 sono proprio le orecchie mie mi devo un po' stappare che quando mi feci il calcolo mi ha detto hai un tappo alle orecchie ma hai le orecchie che al culo quella siringa dici mi stappa tutto ma non fa male la siringa? da dietro c'è uno vuol direte che c'è leader? no l'ho visto ecco qua a destra cesario 3, 2, 1 la cara bisogna sa comunque questa che c'ho io perché in base a do spari spari devo a shotta sempre qua potrei rischiare perché questo qua se prende dai ground qua dietro me si fa la so autochiamata mamma mia let's go ripendiamo questo movement lo ripendiamo o no? ma cesario 3, 2, 1 eccolo 3, 2, 1 mamma mia mi sento male hai provato a usare il pipo per stappare l'orecchio? come il pipo? su il cazzetto e non ce la faccio eccolo qua è carino guarda si è abbassato guarda guarda come si abbassano cioè da cazzo io parco cazzo devo ripendere devo ripendere sta cazzo mi sento questi cosi vabbè vabbè aspetta vabbè vabbè tu spareti e la ripendo pace cioè chi si abbronza e chi si sbronza no io manco mi sbronzo se mi entrava se mi entrava guarda questo tutto il tempo fermo qua ciao mamma mia è schifo e dai per cento per cento dai ragà dai perché gioio a caldera? allora qua devo rinnapprendere la cosa la cosa la cosa la cosa che non riuscirò mai no power plant ce la faccio ce la faccio se questo sta ancora qua campera mi incazzo un segreto ufff ma zazzo ci sguva da stavo all'ao via in the middle la molti anni passarono finché un giorno a facebook ciao facebook ahhh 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 buh buh settele oh qua tutti morti bello bello lui ma guarda quanti palloncini portatili c'hanno come vengo questa se c'hanno tutti i cost vediamo no tutti i cost tranne uno entra questa casettina piccolina adesso vado su sto tetto e gli dirò una stecca in testa ecco l'altro san cesaro uno eeeh buh richiamo staccato non ci siamo oh oh san cesaro saccucu saccucu sarà san cesaro alialala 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 uff sto mi vuolo in testa via uff chi c'è qui stai sotto stai no ma quel posto è una merda non ci vado posto è una è la merda della merda no levatemelo levatemelo è la testa però quella che cazzo è la testa mi muo mi arrabbio marco due ci hai provato dai levati levati vai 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 in un altro lobby facebook dai eri molto eri sei in una sei bene ne mangia due otto san cesaro ho detto uno mamma mia però te fai schifo non te fai schifo porco due mi faccio schifo allora là sopra c'era uno mi è vuolo in testa però io sono andato via quindi non so dov'è va dietro peccato che t'ho craccato minaccio il tre mamma mia però ragazzi è brutto buzzo un po' bianca bianca normale non ci serve 3 2 1 mamma mia san cesario cazzo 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 mamma mia mamma mia ma che è mamma mia ma è vero proprio cazzo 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 Deve è crossato Oh è crossato già Cazzo quello è crossato Ma che cazzo è il cervo europeo Il cervo In the middle of the night In the middle of In the middle of the game In the middle of the stona La merda Come si fa Come si fa Tu mi fai passire Buona come muoro eh Buona questa rotation C'ho sto coso enorme Del loadout enorme Buongiorno bibbro Ho la maschera Che è mezz'ora dopo Ho messo Cazzo Mi devo andare qua Mi sono andata a fasi io L'ho visto Il tuo cuore non è Non è scemo Quando stavo a tirarti io Guarda come si muove questo Guarda come gira questo Balla Billiballo quello Guardate guardate Si muove tutto storto No Billiballo no Billiballo no Te prego Billiballo no Dove stanno tutti i quattro Uno sta là sotto No Ci provo Big brother ci provo Questo è morto Uno vio uno Vengo qua cinque Quattro Tre Sammi Due Salimi Uno Vaffan cucco Lo vado al cesareo Ciderino Dai Dai Si torna con la singola vinta Billiballo Balla su sta grande sceppa D Bicchietta Perché sono piccolo Ma che citer bro Un'altra volta citer bro Easy simple Simple I go to the Puglia I mange a lot of taral Taral if you know So a cos Toned with a book Very morbid And you press Bruschettine So start shit And a cus Puccia Vabbè adesso Darallo in bocca L'assasi I go to the Puglia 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 I go to the Puglia